Hér á bænum Stóru Áskersá í Víðidal hafa bændurnir opnað heimili sitt fyrir gestum og gangandi og hafa sett hérna upp húsdýragarð. Hvernig datt ykkur þetta nú í hug? Já, þetta var bara... Við náttúrulega byrjum í fyrra á að settum á hestalegu, opnum hestalegu. Og tókum fljótlega eftir að þeir sem voru komið í hestaleguna komu kannski með fjölskyldunni en það vildi ekki allir endilega fara á hestbak. Þannig að þeir þurfti að bíða hérna eftir á meðan var farið í reiðtúr og það voru kettlingar á bænum og folöld og við byggum þeim að skoða og svona fólki fannst það rosa gaman og þá ákveðum við bara að fara langa okkur að fara hans lengra með þetta og bara þá kviknaði sig hugmynd. Skil ég það rétt að það hefur verið þú sem að var semst að með fólki á hestbaki? Já, yfirleitt. Svona, já, yfirleitt. Mm. Það ekki á hverjum degi sem fólk getur komið og séð fallegan bæ og svo þannig rosalega fallegan mann. Fallegan mann, svo mig. Verður þú alveg sérstaklega til sýnir? Ég náttúrulega til sýni, sko. Ha. Eitt á dýrunum og bænum. Við fyrir mig ekki nánur út í það, hvaða dýr þú ert. En hvað þið með? Hvaða dýr hafið þið safnað að ykkur? Herra, við vorum með bara, sveifi, já. En náttúrulega var hefbundi bara búskapurinn með og eren, og það er, já, sveifin og hrossin. Mm-hmm. Það náttúrulega komið kanínur og endur og hennur og hérna geiturnar og svo tófurlingur og svín og... Er svín á bænum? Það grís. Grís sem við fengum í ammálskjöf. Hver svona frumlegur að gefa ykkur grís? En það eru þetta skaffiringar, sko. Við fengum... Ég fekk tvö svín, sko. Eitt á fæti, sko, í ammælisveislunni og svo annað á pappír. Það voru húnvetningar. Það voru húnvetningar sem eru ekki alveg að standa sig og eru ekki enda búin að koma með svínið, en ég fer að senda handrukkar á það. Það bara svo liðs. Og hér eru kálfar líka sig. Já, kálfar og svo fólöld. Kálfar og fólöld og hestar og... Nei, hundar, hundur og kettir, ætla ég að segja. Þannig að það er alveg ótrúlega mikið úrval og í sínu rétta umhverfi. Já, já, og heimælingarnir eru hérna og svo svinka, hún eldimann, hún þetta eru örglega skimsamestu ef þetta væri hundur og skimsamestu hundurinn í Vesturhúnarsýslu. Þetta gegnimanni og eldimann og sem að var að klippa inn í húsi, eða ég var að ríja, sko, þá var þetta að hjálpa að manna að sækja kindurnar og Kindurnar hafa aldrei verið svona hliðið svona strax. Sko. En fyrir þá sem ekki vita hvar Víðidalur er að við horfum hér eiginlega bara upp á þjóðveg eitt. Það er bara eitt, þetta er náttúrulega fallegasti bærin bara. En þeir sem að kunna ekki að þekka fallegasta bærin, þeir eru bara... Við erum raun aftur að horfum hérna yfir bara í Víðigerði. Flestir kannast við það við þjóðveg eitt. Mm-hmm. Og við erum svona nánast mitt á milli Hvammstanga og Blönduóss. Já. Það svona þegar fólk gerir niður Holtavörðu hérna og komið á 150 til 160 þá alltaf lega að tappa hans niður og taka handbremsu beygju hérna og líta við. Já. En það líka, þið eru með hestaleigu, það nú ekki síður aðlaðandi. Nei og svo náttúrulega útreiðarlegarnar eru alveg frábærar. Þetta á eftir bara eftir að stækka og vera betra, það bara nú mótt og hjá mér og okkur að sem maður gerir að gera það vel, þannig að sleppa því bara, það bara svo Minnstu það sorglegt hvað bændur þurfa að vera mikið að heiman yfirleitt til að vinna og þá í upphafi kannski að vera hestalegan byrjum hana þegar við fórum að hugsa út í hvað við höfum hér til að vinna með heima hjá okkur mm-hmm. og svo kom þessi hugmynd sem að minnst bara frábær og fólk er ánægt sem hefur komið og ég held að þetta er bara eftir að aukast allir með bros og bör í burtu ekki síður börnin trú ég ja, þeir vilja ekkert fara Ég þarf auðvitað bara að fara að byggja bara svona batna heimili. Ekki síður fullorni, sko. þeir svona, í lokinn eru þau orðin ofbúslega svona lín og sætu með kjallíkinni í fanginu. Já, og eða líkjandi í græsinu og klappa heimalíkunum. Hvernig líst þér á þennan grís? Bara vel. Já. Ertu að koma hingað í fyrsta sinn að sjá dýrin? Já. Og hvaða dýr hefur svona mest dáleita á? Hvað finnst þér nú skemmtilega staðið? Ég veist lömbin og fólitin. Á hvers vegna er þau svona flott? Nei, bara ég er svo krútlegt að sjá að við erum svona lítil og hérna, já, ég veist bara svo skrítið hvað hestarnir eru stóri strax. Já, en ert þú ekki vanur dýrum?
Jú, ég mjög vanið dýna. Ég fari rosalega til oft til útlanda. Til dæmis ég fari til Hawaii og fyrsta dag ég sá ég risastóra stjálpingu bara venjulega á ströndinni. Og svona risastór, bara í náttúrinni. Þannig að þú ert mikil svona dýrakall. Já. Mm-hmm. En hérna af þessum dýrum sem þú varst búin að sjá, þú ert, sérst, það eru folöldin og lömbin, en þú varst nú ekki búin að sjá svínið þér. Nei, ég ekki búin að sjá svínið. En endurnar, eru þær heillandi? Já, já. Mm-hmm. Bara svona eins og, ég veist það bara eins og vera að sjá kanninn, ég veist líka rosalega gaman að sjá kanninnir. Já. Lóðurnar og fyrir. Náðurðu þeim eitthvað, það eru hlaupa svo hratt. Ég nú að klappa þeim. Mm-hmm. Hvernig finnst þér að koma svona á sveitabæði þar sem maður getur fengið að snerta all dýrin? Ég finnst það rosalega gaman. Er það alveg bara skemmtilega sem maður gerir? Já, það bara eitt skemmtilega þetta. Myndirðu koma hérna með vinina ef þú fengir að ráða? Já, ég myndi örglega að gera það.